Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma aftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama wafaqtana lil ilmi wat ta'limi fawafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alima 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahumma inni a'udzubika an a'udilla wa udalla wa zala wa zala a'udzulma wa udlama wa jahla alayya wa abwabu alayya thumma ila hadratin nabiyyil mustafa Muhammadin wa ila ikhwanihi minal anbiya'il mursalin wa azwajihi ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baiti wa sahabati ajma'in wa jami'al awliya'i was salihin wal ulama'il 'amilin wal musannifin khususan musannif kitab Imam Abu Hamid Al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asarihim wa ulumihim wa anwarin bid din wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangalajeng kajian simkuring kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Ayeuna ngabahas sumber akhlak baik yang ketiga, al-aslu tsalisu fi zuhdi. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi masyayikhina bid-din wad dunya wal akhirah. Sumber al-aslu tsalisu, sumber akhlak baik yang ketiga, sumber kebersihan hati yang ketiga, fi zuhdi, tentang zuhud. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Wala tamuddanna, dan janganlah kamu mengumbar gitu ya, mengumbar, ainaika, dua matamu, ila ma matta'na bihi, pada kesenangan yang kami berikan, azwajan minhum, kepada beberapa kelompok dari mereka, zahratal hayati dunya, sebagai perhiasan kehidupan dunia, linaftinahum fih, supaya kami menguji mereka dengan kenikmatan itu, wa rizqu rabbika khairu wa abqa, dan rezeki Allah Tuhanmu adalah lebih baik dan lebih kekal. Wa qala ta'ala, man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Man kana, barang siapa, yuridu harsal akhirati, yang menginginkan pertanian akhirat, ya, harsal akhirah, tanaman akhirat, nazid lahu fi harsih, maka
pasti kami tambahkan tanamannya, kami tambahkan lahannya. Wa man kana yuridu harsad dunya, dan barang siapa yang menginginkan tanaman dunia, lahan dunia, nu'tihi minha, kami akan beri dia. Wa ma lahu fil akhirati min nasibin, tapi tidak ada bagi dia di akhirat min nasibin, bagian sedikit pun. Wa qala fi haqqi Qarun, dan Allah berfirman tentang Qarun, fa kharaja ala qaumihi fi zinatih, lalu Qarun keluar rumah menuju masyarakatnya fi zinatih, dalam perhiasannya, memakai perhiasannya. Qala alladzina yuriduna al-hayata dunya, berkatalah orang-orang yang ingin kehidupan dunia, ya laita lana misla ma utiya Qarun, seandainya kita memiliki apa yang dimiliki Qarun. Innahu ladzu hazzin azim, sungguh Qarun ini punya bagian yang besar, punya milik yang besar. Tsumma qala, lalu Allah berfirman, wa qala alladzina utul ilma, dan berkatalah orang-orang yang diberi ilmu, wailakum, celakalah kalian, thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan, pahala Allah lebih baik bagi orang yang beramal soleh, beriman dan beramal soleh. Wala yulaqaha illa sabirun, tapi tidak akan mendapatkannya kecuali orang-orang yang sabar. Fabayyana anna zuhda min thamaratil ilmi, maka di ayat ini Allah menjelaskan bahwa zuhud adalah buah dari ilmu. Maka Bapak Ibu, kita bahas dulu 3 ayat ya tentang zuhud. Sebagaimana biasa Imam Ghazali sebelum membahas apa itu hakikat sesuatu, nanti hakikat zuhud apa, karena di prakteknya banyak orang nggak pas menjelaskan zuhud gitu. Kadang-kadang hanya menjelaskan contoh gitu, hanya menggambarkan sebagian kecil, bukan hakikatnya. Nah, sebelum sampai pada penjelasan apa hakikat zuhud, Imam Ghazali memaparkan dulu dalil-dalil Al-Quran yang mendorong pada perilaku zuhud itu. Nanti dari ayat-ayat ini kita tahu gambarannya zuhud itu apa. Ayat yang pertama tinggal, wala tamuddanna 'ainaika ila ma mata'na bihi azwaja minhum. Ayat ini jadi berkaitan dengan ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya itu Allah menyuruh Rasul untuk sabar dari komentar omongan orang-orang kafir gitu, yang menolak diajak untuk Islam, menolak ajakan Rasulullah SAW. Mereka itu menolak dakwah Rasul. Nah, Rasul disuruh sabar di ayat sebelumnya. Sing sabar we, keun we. Orang-orang kafir nu nolak, orang-orang munafikin anu api-apikeun we. Nah, di antara mereka, di antara orang-orang kafir itu ada memang kelompok-kelompok yang bergelimang harta. Orang kafir anu nolak teh, anu narolak dakwah teh, aya anu memang bergelimang harta, banyak kekayaannya, banyak asetnya, banyak miliknya. Nah, maka di dalam ayat ini Allah menyuruh Rasulullah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Nah, cek orang mah ulah tumpak tempok gitu. Jangan mengumbar pandangan, jangan melihat-lihat kesenangan yang mereka punya gitu. Bilih kieu, nah geningan teu iman teh baleunghar. Geningan kafir tapi lubak libuk harta. Geningan henteu ibadah, geningan jauh tina agama, tapi kesenangan dunia eta begitu banyak. Nah ku Allah, la tamuddanna ainaik, tong ningalian eta gitu. Maddul ainain itu jadi melihat, kagum gitu ya. Jadi jangan kagum, jangan terpesona, i'jab ya.
Lazimlah. Jadi jangan kagum, jangan terpesona oleh kesenangan dunia mereka yang kafir, kesenangan dunia mereka yang jauh dari Allah, kesenangan dunia mereka yang jarang ibadah. Jangan kagum dengan perhiasan-perhiasan dunia yang Allah berikan pada mereka, jangan gitu. Takkan orang oke mungkin ibu-ibunya nah batur tasok banding-banding nah dengan si eta matara ibadah tapi muni kekayaan gitu. Orang coba tinggal para artis kekayaan gitu kan, wah mobil nona tah la tamudanna ainak tong tumpat tempokan kitu, tong kagum ke harta artis, kagum ke harta politikus, kagum ke harta pejabat-pejabat, punya ini punya itu. Entong kenapa? Nah ini Allah ngasih tahu linaftinahum fi, karena sebetulnya di balik kemegahan dunia mereka itu ada ujian yang kami simpan gitu. Entong linaftinahum fi, ada fitnah yang akan kami berikan pada mereka dalam kekayaannya itu. Ada fitnah itu ujian ya, ujian hal-hal yang nggak disukai. Ada hal-hal yang nggak mereka suka yang akan kami berikan dalam kekayaannya itu. Tekenging kagum, justru kedah nama kumaha, lamun paham ayat ya, lamun ningali kekayaan orang teh justru kedah nama rempan. Sieun teuing lamun urang gitu, walah Allah terus menyimpan fitnah gitu. Jadi tekabita gitu, henteu ijab, henteu kagum. Nah apa fitnahnya? Fitnahnya itu ketidaknyamanan hati karena tidak iman. Data iman mah tenang hati teh, nggak ada ketentraman hati, itu fitnah. Naon deui seueur kahariwang gitu kan? Fitnah. Sok we urang geura makin mahal milik urang da makin hariwang gitu. Oke nu ngangosnal coba. Nya senal murah cara abdi mah leungit kajeun gitu. Aya syukur. Tapi coba lamun aya nu nganggo senalna sejutaan. Pasti eta teh di mana nyimpenannya itu gitu. Dicacana gitu kan, diplastikan. Tuh, kan eta teh fitnah. Tengah ada kenyamanan. Kan urang mah nyaman urang mah nya. Da senal urang mah malurah gitu kan. Nyaman we gitu. Dina ical lagi henteu pati naon? Henteu pati sedih. Nah itu linaftinahum fi. Ada ketidaknyamanan hati, ada ketidaktentraman, ada ketidaktenangan itu. Jadi tekenging hanya melihat apa zahratal hayati dunya, tapi tinggal ieu nata linaftinahum fi. Oh itu aya gitu. Jadi tenang aja, tenanglah gitu. Nah, gimana kata Allah? Wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Rizki Allah nu aya di anjeun sakumaha wae bari anjeun iman itu lebih bagus dan lebih kekal untukmu. Gitu. Bapak Ibu punten. Cing ari rezeki anu dimiliki ke orang kafir ti Allah sanes? Ti Allah. Sadayana ge rezeki mati tapi tinggal dina ieu ayat. Kunaon dina ieu ayat Allah nyebatna rezeki teh kan dipasikeun ka Rasulullah ka orang beriman. Seakan-akan tah rezeki anu dimiliki kuno sebelumna mah tah kana teh rezeki zahratal hayati dunya teh. Henteu Allah kalimatna teu kieu, kamu jangan mengumbar pandangan kagum kepada rezeki yang kami berikan pada mereka. Henteu kitu kalimat Allah teh. Tapi kalimat Allah teh kamu jangan kagum pada kesenangan dunia yang kami berikan pada mereka, karena rezekimu. Nah seakan-akan apa Bapak Ibu, bahwa seakan-akan naon wae pamere ti Allah, pamasihan ti Allah, lamun teu matak nyambung ka Allah mah, lamun teu matak jadi penguat karena kedekatan sareng Allah mah, seakan-akan eta teh sanes rezeki. Anu bener-bener rezeki mah eta wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu aya di anjeun, anu anjeun narimana bari iman, sanajan sakumaha wae ge eta teh khairu wa abqa. Tah rezeki nu aya di ibu-ibu walaupun ngan ngadu sakitu gitu ngan sakieu-kieu nu aya ayeuna teh dina badan urang, dina naon nu pakaya urang itu lebih baik. Naon maksudna? Naon pemberian ti Allah anu disertai ku keimanan, ditampi atas dasar iman,
digunakan dengan dasar iman, disikapi dengan dasar iman, itu teh lebih baik. Jadi pami ayeuna aya orang kaya punya limosin, punya Ferrari gitu, punya wah segala macam. Orang mangan mobil-mobil sagitu, motor bahkan teh berdasarkan ayat ieu sing yakin sadayana apa yang bapak ibu sekarang miliki itu khairu wa abqa, surah Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Berarti bapak ibu tina ieu ayat tak ieu zuhud teh gitu, zuhud teh tinggal Imam Ghazali kumaha milih ayat. Eta teh dasar zuhud. Pola pikir seperti itu basisna gitu, pondasina zuhud di dinya. Cara berpikir seperti itu. Gitu. Jadi berarti khairiyah atau aspek keterbaikan rezeki itu bukan pada jumlah gitu ya, bukan pada jumlah, bukan pada nilai materialnya, bukan. Rezeki terbaik itu adalah berapapun rezekinya yang menyambungkan kepada Allah. Kesenangan-kesenangan yang menyambungkan kita kepada Allah, itulah rezeki terbaik gitu. Gitu. Lamun teu mah eta mah pi bahayaeun we, fitnaheun gitulah. Gitu. Daripada rezeki seueur matak fitnah mendingan kumaha? Ai urang sok pinter, mendingan seueur salamet teh urang hayang loba wae gitu. Nya dina ayat ieu mah teu kitu. Daripada seueur matak fitnah, matak cilaka, mendingan sakedik matak salamet gitu. Da ari nu seueur rezekina mah susah salametna gitu. Komo lamun tanpa iman gitu. Ya ayat kahiji. Nah, dasar zuhud. Ayat kedua. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih. Siapa yang menginginkan hars itu di bahasa Arab lahan yang udah ada tanamannya. Jadi upami lahan tos dipelakan namina harthun gitu. Sanes kosong kene ima tos dipelakan tumbuh namina harthun. Nah, barang siapa yang ingin berarti sawah ladang akhirat, kami akan tambahkan dia, kami akan beri tambahan. Nah ya janji ti Allah bahwa kalau di dalam hidup ini Bapak Ibu kita melakukan apapun, ayeuna urang ngaos, simkuring aja ngaos itu naon we? Tah naon anu dipikahyong teh ibu-ibu kunaon ngaos, bapak-bapak kunaon rajin ngaos, kunaon sedekah gitu, kunaon maca Quran, kunaon duha, kunaon segala rupiah. Kesalehan-kesalehan. Nah, kalau motivasinya, targetnya, keinginannya adalah harthal akhirah, ingin kekayaan akhirat, ingin keuntungan akhirat, minimalna pahala, minimalna surga, qad itu Allah segala macam. Nah, lamun anu kitu berarti anu punya orientasi akhirat, anu punya visi akhirat, maka kami akan tambahkan. Tah, tatane nanti bakal ditambah. Kumaha maksud ditambah? Dua kemungkinan saudara. Kahiji maksudna ditambahkan itu ay nazid lahu fi thawabihi, bakal ditambahkan pahalanya. Orang yang orientasinya niatnya akhirat, Allah akan tambahkan pahalanya. Berarti kaya dengan akhirat. Atau yang kedua, nazid lahu fi a'malihi shalihah, akan kami tambahkan amalnya. Berarti kalau orang sudah punya niat akhirat, target akhirat, tujuan akhirat, milihna tepi akhiratin, maka akan kami mudahkan untuk memiliki amal soleh yang banyak. Gara rampil gitu karena amal soleh teh gampil gitu. Kan jamaah Bapak Ibu sadayana kan jalmi teh rupi-rupi aya anu mun teu kaoprek amal soleh gagal wae. Aya nu kitu. Aya kahoyong mah tapi teu jadi wae amal solehna teh. Batal wae. Aya jalmi anu sebalikna. Lamun aya sesekali berencana buruk gitu. Sesekali aya pikiran awan teh gagal we eta mah. Tah, lamun anu kieu mah anu ieu anu disebatin ieu ayat mah, ieu mah jalmi anu setiap kali dia punya visi akhirat, niat akhirat, itu ku Allah teh dipermudah.
jadi kenyataan, mewujud gitu. Punya keinginan begini, punya niat begini, punya azam begini, punya rencana begini. Anu pisayeun terwujud gitu. Gitu. Nah, ketika terwujud itu adalah taufik di Allah Subhanahu wa taala, nazid lahu fi harthi. Itu. Allah berjanji, lamun dina naon wae urang gaduh niat akhirat, nah ieu dasar zuhud. Zuhud itu adalah punya orientasi akhirat gitu, dina naon wae itu zuhud. Gaduh harta ge pi akhirateun, hayang boga nilai akhirat gitu. Nah, wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha. Tapi barang siapa yang keinginannya adalah apa? Tatanen dunia, berarti kekayaan dunia, urusan-urusan dunia, keuntungan dunia lah, harsad dunia teh. Tapi siapa yang dia ingin keuntungan dunia, keuntungan dunia baik material atau apa, batin atau zahir atau batinnya urusan hati atau urusan zahir, maka kata Allah, nu'tihi minha, kami akan beri dia sebagaimana semua juga diberi. Bapak Ibu saudara mangaparatuskeun kalimat nu'tihi minha jadi tafsirna ay nuqaddiru. Jadi kalau orang ingin dunia, ya maka dia akan kami beri, akan kami tentukan bagiannya sebagaimana juga semua orang di dunia mendapat bagian. Jadi kalimat nu'tihi minha sur para ulama itu kalimat maksudnya kieu, lamun jelema hayang dunia nya pasti dibere sakumaha batur ge dibere di dunia mah. Anu kafir dibere, anu mukmin dipasihan itu kan. Anu maksiat menang rezeki, anu taat ge kenging. Tak kitu maksud nu'tihi teh. Jadi ini bukan keistimewaan. Kade sanes kieu, oh lamun punya misi dunia pasti dapat dunia sanes. Iya mah kieu mun contoh teh mah nya lamun misalkan kieu ngaos upama kieu contohna saha anu ngaos hoyong barang tuang ngaosna teh hoyong sarapan gratis nya bakal dipasihan da kenging da sadayana ge kenging gitu. Kata teh istimewa teh? Hah? Istimewa teh? Henteu. Cobi saha anu ngaosna teh hoyong kenging sarapan gratis nya pasti dipasihan da sadayana ge eta mah kenging. Kartos? Istimewa teh? Henteu, hanya mengatakan sebagaimana yang lain dapat sarapan di majelis ieu nya anjeun ge anu memang niat ngajina teh kikituan nya bakal kenging. Da tos aya ketentuan semua yang datang ke majelis arek kumaha wae ngaosna bakal dipasihan naon tuangeun gitu. Jadi bukan keistimewaan. Ari tadi mah keistimewaan, saha anu hoyong akhirat akan kami tambah-tambah pahalanya, tambah-tambah kebaikannya gitu. Tah sehingga Bapak Ibu ayat ieu kade saur Imam Ibnu Asyur kade hati-hati jangan karena ayat ini lalu beranggapan bahwa orang mukmin, orang yang ikhlas itu enggak akan dapat apa-apa di dunia. Bukan begitu. Kan kadang kami sok aya nu nafsirkeun ayat ieu teh kieu, anu hayang akhirat dibere akhirat, nu hayang dunia dibere dunia sanes. Ari dunia mah Bu, arek mukmin, arek kafir ge dipasihan. Dunia mah arek taat bade maksiat ge dipasihan seperti tadi teh ya. Ari hadir ka dieu mah ka majelis Al Muhajirin tiap ahad eta mah arek niatna naon terserah gitu bade ngaos sakumaha wae pasti kenging bagian kenging berkat gitu. Pasti kenging kita mah datos kitu aturan di dieu gitu. Setiap anu hadir pasihan tuangeun tos gitu. Gitu. Tak ieu ge kitu saha anu hoyong dunia nu'tihi minha nya bakal dibere da memang kitu ketentuan kami. Di dunia maka bege dapat bagian. Gitu. Nah jadi ayat ini tidak jadi dalil bahwa orang-orang beriman, orang-orang yang ikhlas, kan kalau berharap akhirat berarti ikhlas, nggak harap dunia. Tidak jadi dalil bahwa orang-orang yang ikhlas itu tidak akan dapat apa-apa di dunia. Nggak jadi dalil. Orang yang ikhlas untuk akhirat
Mungkin, sangat mungkin juga Allah diberi yang banyak di dunia. Gitu. Ayat ieu oge jadi dalil bahwa lamun orang ikhlas tapi orang teh kenging keuntungan dunia itu nggak merusak keikhlasan. Berdasarkan ayat ini. Misalkan gini. Upami kieu. Misalkan aya jalmi teh tos ikhlas ketika beramal teh. Gitu. Emang itu untuk ibadah, mencari hasil akhirah. Misalkan abdas, wudu siang hari. Begitu wudu teh bade naon wudu teh? Bade salat. Bahkan diucapkan lillahi, wudu teh karena Allah. Tapi dari wudu dia dapat kesegaran. Kan segar hal satu dunia. Nya begitu wudu teh seger raos itu kan? Anu tadi nahareudang jadi nyecep tiis. Kumaha? Merusak ikhlas deh. Henteu, eta kesegaran badan, seger setelah wudu, eta namina harsul dunya, dikasihkan ku Allah kalau ikhlas nggak masalah. Jadi nggak bertentangan. Saum misalkan, ibu-ibu rajin saum sunat, naon tujuanna? Taqarrub ke Allah, hoyong nyeurekeun ibadah we abdi teh. Hoyong kenging seueur gitu loh, pahala gitu minimalna, hoyong caket sareng Allah. Saum berarti akhirat, tapi ternyata dapat juga harsud dunia apa? Nah geningan geus biasa saum teh jadi sehat, geningan tos biasa saum teh jadi langsing gitu, jadi hararampang gitu. Cing, bapak ibu sehat, langsing, harampang, dunia akhirat? Dunia, boleh, merusak keikhlasan enggak? Enggak. Yang terpenting tujuan atau misi utamanya adalah akhirat. Lamun setelah dina hate teh carina harsul akhirah, lalu setelah itu dapat harsul dunia, itu nggak apa-apa, nggak merusak. Ibu-ibu tadi ngawas, aing ngawas bade naon ibu-ibu ka dieu teh? Hoyong ilmu, hoyong sarapan. Hoyong pahala, hoyong wuduk. Hoyong pahala abdi teh kewajiban tolabul ilmi gitu kan? Kewajiban abdi tolabul ilmi, abdi teh alim bodoh dina agama, hoyong gaduh amakeun, hoyong caket sareng Allah miwarang, Rasul miwarang, para ulama nyontohan, hoyong eta akhirat berarti. Ternyata ibu-ibu kenging satos ngaos teh kenging berkat, kenging amplop, merusak ikhlas enggak? Bertentangan enggak? Enggak apa-apa. Boleh. Tos diikat bahwa targetnya adalah harsul akhirah di awal gitu. Jadi nggak apa-apa. Jadi ulah kieu misalkan da abdi mah sanes bade hoyong naon? Hoyong berkat ditolak eta kedah teu merusak henteu. Ngawuruk ngaos dakwah, taklim, tabligh sing ikhlas gitu. Adapun setelah itu orang ngasih ulah kieu da abdi mah wios tong di amplopan misalkan naon? Da ari mah ikhlas. Ini masihan mah nya eta harsa dunia, karunia ti Allah tampi gitu. Nu ulama kieu, saya mah ceramah ngaji teh arek usaha gitu. Ngarah aya penghasilan, ngarah aya pendapatan gitu, ngarah aya ngarah beunghar gitu. Urang rajin ceramah teh. Nah itu udah eta mah harsud dunia, eta mah harsud dunia gitu. Sana hasul akhirah gitu. Tahajud ikhlas, tara di bejaga batur ge. Bahkan teu apaleun gitu batur ge kana tahajudna teh. Teu aya nu apaleun pisan. Tahajud, tapi dapat keuntungan dari tahajud apa? Apakah apa saja? Kesehatan, enggak apa-apa. Gitu. Jadi ayat ieu jadi dalil bahwa kalau seseorang sudah ikhlas semata-mata akhirat niatna, lalu dia dapat apa? Keuntungan dunia, itu tidak merusak keikhlasan, itu nggak apa-apa gitu. Ini ditampi gitu. Nah justru ayat ieu mah jadi dalil apa? Wa ma lahu fil akhirati min nasib, bahwa orang yang hanya cari dunia di akhirat dia tidak akan dapat apa-apa. Nah ayat ieu mah ayat semacam ieu seueur nya dina Al-Isra aya, seueur dina Al-Balad aya. Ayat-ayat semacam ini polana ya
yang ingin akhirat begini ingin dunia. Ayat ini jadi dalil bahwa akhirat hanya untuk mukmin. Keuntungan, keselamatan akhirat hanya untuk orang beriman yang ikhlas, yang memang cari akhirat dina segala aspeknya gitu. Nah, gitu. Adapun dunia itu mah Allah berikan pada siapa saja gitu. Nah, tekenging nyimpulkeun akhirat untuk mukmin, dunia untuk kafir gitu. Henteu kitu. Dipasihan sadana ge. Punten, faktana aya teu mukmin anu beunghar? Aya. Aya jalmi ikhlas anu beunghar? Aya wali Allah anu beunghar, aya sahabat Nabi anu beunghar. Nah eta jadi dalil bahwa kesimpulan selama ini itu teu pas lamun nyimpulkeunna kitu gitu. Nah eta ayat anu kadua, mangka yuridu harsal akhirah najid lahu fi harzih. Ayat katilu ieu tentang korun, singkat wae tentang korun. Nah pami ayat anu kahiji itu bagaimana dasar zuhud. Ayat anu kadua tadi zuhud itu terjadi kalau dua pilihan, dunia akhirat, milih akhirat eta zuhud namina. Ayat katilu mah contoh anu perilaku sejarah anu berlawanan dengan zuhud, itu korun. Korun itu simbol hubud dunia. Korun kalau keluar membawa perhiasan kekayaan gitu, zinah teh kekayaan asetna jacanak. Nah ada dua respon orang ketika melihat kekayaan. Ada dua respon orang ketika melihat korun keluar dengan segala kekayaannya. Satu, orang-orang yang tadi yang matre, orang-orang yang di hatinya hubud dunia, begitu melihat korun teh apa kata-katanya? Duh, hoyong teuing nya urang teh siga korun. Meuni beunghar kitu teh gitu. Lamun ninggal kitu teh. Eta nu hubud dunia. Ning mun ningali nu baleunghar teh kitu. Gitu. Ya laitalana mislama utiya korun. Aduh, gitu. Seandainya kita memiliki apa yang dimiliki korun, sungguh dia sangat kaya raya. Pingin banget kayak dia gitu. Ternyata udah dicela ku Allah, disebat lagi alladzina yuridunal hayatad dunya, disebat lagi gitu. Orang-orang yang memang apa orientasinya, misinya itu pikiran teh dunia. Nah tapi ku Allah dipuji, wa qala alladzina utul ilma, dipujina. Tapi orang-orang yang punya ilmu, diberi ilmu ku Allah, ilmu agama, ilmu akhirat, diberi ilmu ku Allah, maka Yesus mengatakan wailakum, celaka kalian malah ngomong begitu. Nih pahala Allah yang lebih baik mah gitu. Pahala Allah itu lebih baik daripada kekayaan korun yang jadi simbol dunia tentang kekayaan itu kan. Nah pahala dari Allah itu lebih baik bagi orang yang beramal soleh. Tetapi itu tidak akan didapat kecuali oleh orang yang bersabar. Nah anu kadua berarti kelompok anu zuhud, anu kadua mah gitu. Kelompok-kelompok anu tidak tertarik oleh dunia tapi tertariknya oleh pahala-pahala akhirat dengan beramal soleh. Tak iya dasar-dasar anu dipilih ku Imam Ghazali kayaknya ngejelaskan zuhud. Mudah-mudahan jalan ilmu nu manfaat dan jalan taufik ke orang sadayana. Allah ngagampilkan orang memiliki sifat zuhud. Sakitu nu kapihatur hadani Allah wa ikum ajma'in wa rahimakumullah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.